Ya hemşirem beni bir kıskanıyor bir kıskanıyor ya. Oo, sanki kocasını almışım elinden. Ne zaman diyete başlasam hiçbir zaman bir şey getirmez bana. Diyete başladım günden itibaren pastala mı geçse bana, börekle mi geçse, çörekle mi yapsa, keşkekle mi yapsa bana. Yemen lazım çok güzel çok iyice kız diyete başladım diyeyim bana. Getirince dayanamayayım da yiyeyim de inceleceğim diye öde kopuyor karının. Sana beni kilo alsın diye uğraşayım. Ya beni kilo aldım uğraşacaksın sen kendin zayıfla da. Bilmiyorum ki niye benim zayıflamamı istemiyor. Mehmet'ten kıskanıyor herhalde beni ama benim Mehmet'le ne işim olur? Ben kendi kendime sağlıklı olmak için zayıflamaya uğraşayım ama hep bir şeyden korkuyor. Hep bir şeyden korkuyor. Sana beni kilo alsın diye uğraşıyor. Hastaneden emekli olduğum günden itibaren aynı kilo diyeyim hemşirem. 60 bir yere 65'e çıktım işte diyet yapım dedim.